San Antoni, Toni, Toni, laga plaka bin basha aki den. Bo ta imaginá bo si di bèrdat sèn tabata kai manera maná for di shelu? Pero lamentablemente esaki no ta e kaso, paso solo un ta sali por nada. Ai jo, ta manera pa tur kos tin un dicho, pero pa tur kos mester di sèn tambe. Esaki ta konta pa gobièrnu tambe. Pa hasi tur kos ku mester hasi, gobièrnu mester di hopi sèn. Wano, no ta wega. Hopi pero hopi sèn mes. Anto ku hopi mi ke men di por lo ménos nuebe sero. Un dos tres mil, kuater sinku seis mion, shete ocho nuebe bion. Bawá kuantu sero? No ta wega! Nos presupuesto di mas resien ta un total di dos bion 339 mion 536 mil 200 florin karibense. Uf! Un laman ku hopi piská. Awor ta kon gobièrnu ta bai atendé ku tantu sèn asini? Paso ami si sa kon ami ta bai gast'é! Awe nos ta ban papia na plaka chikí riba presupuesto di nos pais. Ban kuminsá na kuminsamentu. Pa bo tin un bon bista kon bo ta bai manehá sèn ku bo ta bai haña, ta nesesario pa bo traha un budget, na un bon papiamentu bisá presupuesto. Esaki ta konta pa gobièrnu tambe, ku tur aña tin e enkargo pa traha un presupuesto di pais. Presupuesto ta un lei di pais i segun e lei aki parlamento mester aprobá esaki tur aña di nobo pa e bira E lei di presupuesto e no ta nada otro ku un lista adelantá di supuesto gastu i entrada di gobièrnu pa e añanan ku ta bin. Presupuesto ta nifiká pone òrdu na finansa for di trempan. E ta yuda bo plania adelantá. Eigenlik meskos ku mi ta hasi na mi kas. Promé mi ta bai wak kuantu entrada mi ta bai haña, por ehèmpel na salario. Despues mi ta pensa kiko tur mi mester kumpli kuné òf kiko tin riba mi wishlist pa e siguiente aña. Awor mi tin ku wak kiko tur esakinan ta bai kosta mi mas o ménos. Por ehèmpel, e outo nobo ku otro aña mi tin mester di dje, mi ta hinka esaki tambe den e presupuesto. Kuminda tambe mi ta hinka den e presupuesto. Hür, hipotek, seguronan, gastunan di telefòn, awa i lus tambe mi ta hinka den e presupuesto. No lubidá riba e gastunan inesperá, pasobra bo mes sa, e ijskas por daña. E tin su edat kaba. Tur kos nos mester plania adelantá. Pues tur kos bo tin ku hinka den e lista. Pues e lista aki ku ta bo plan finansiero nos ta yam'é presupuesto. Fásil tòg? Wèl, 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 no ègt. Na bo kas mes kaba e por ta basta difísil pa bo traha un presupuesto kaminda bo tin ku premirá kiko bo ta bai gana i gasta den futuro. Awor imaginá bo esun di gobièrnu ku ta manehá henter un pais ku tin hopi gastu. Gobièrnu ta partí den nuebe ministerio, nuebe, i riba dje diferente órgano di estado. Kada un tin nan mes outoridat i responsabilidat. Dus, kada un ta bisa kiko nan ta kere ku nan lo generá na entrada, di por ehèmpel, pèrmit, impuesto, dokumento i mas. I kada un ministerio i órgano mester mustra tambe kuantu sèn tin mester pa duna e servisio nesesario na públiko. Unu tin mester di sèn pa paga salario di ámtenar, un otro mester di sèn pa drecha skol i naturalmente mester di sèn pa drecha kayanan tambe. Pero esaki no ta bai pa loko. Paso plaka un ta krese na palu, manera Mai semper ta bisa. Ministerio di Finansa ta kompilá i supervisá realisashon di presupuesto di nos pais. Na komienso di kada aña nan ta pidi tur ministerio pa prepará nan presupuesto individual. Ta duna ministerionan di mes un plafònt, un máksimo, teniendo kuenta ku entradanan ku pais ta spera di risibí. Den e kuadro aki nan mag di plania nan gastunan. Despues, den luna di mart mas o ménos, Tur ministerio i ministernan ta bai papia riba e nesesidat i kiko tur nan tin pensá di hasi ku nan presupuesto. Nan ta drecha, kita, pone aki, aya i wak e mihó manera pa nan disidí kon nan ta parti e sèn bou di e nesesidatnan finansiero ku e ministerionan tin. Ora tur hende hasi nan parti. i kaba ku e ròndu di deliberashon, Finansa ta bai drecha e dokumento ku ta bira e lei. E lei di presupuesto ta konsistí di dos parti, un parti di maneho i un parti finansiero. E parti maneho ta deskribí e vishon, mira kon ta wak pa futuro di e ministerio i órgano di estado i kon lo ke bai ehekutá e trabounan den e siguiente añanan. Kòrda bon, tur kos ta planiá adelantá pa e siguiente aña, te asta pa tres aña siguí, pasó gobièrnu ta traha ku prosupuesto di mas aña, un meerjarenbegroting. Nada straño tòg? E outo nobo ei bo no ta kabi pag'é den un aña tampoko. Awowano, tin bia na kas tambe bo ta kambia di idea tokante kon bo ta bai usa bo sèn ni maske kon bon bo traha bo mes presupuesto. Paso ata, diripiente bo ijskas a daña. Bo ta ña bo ta kita sèn ku tabata pa algu otro pa drech'é òf for di e montante speshal ku bo a presupuestá pa e kosnan inesperá manera e ijskas ei. Gobièrnu ta yama di dje supletoire begroting, un presupuesto supletorio. Henter presupuesto i ora tin supletorio tin ku bai Raad van Advies i College Financieel Toezicht, CFT. Nan dos mester duna konseho promé ku gobièrnu por entregá e presupuesto na Parlamento. Tur aña Minister di Finansa ta entregá e presupuesto na Staten riba e di dos djamars di sèptèmber na apertura di aña parlamentario. Na Hulanda, E aña parlamentario ta habri riba e di tres siman di sèptèmber, Prinsjesdag, e dia ku Tweede Kamer ta habri nan aña parlamentario. Tur parlamento den Reino ta habri nan aña den e mesun temporada. Gobernador, komo esun responsabel di gobernashon, ta hasi su spich. Despues ta hasi entrega di e maleta, e famoso maleta ku e presupuesto. Parlamento ta tene reunion públiko den e di tres kuartal di aña, pa asina deliberá, debatí i na final pasa e presupuesto pa gobièrnu por tin sèn pa e siguiente aña. Bo tabata sa ku e siklo presupuestal tin un di tres aña tambe? Esei ta e aña ku nan ta bai wak bèk riba e aña ku a usa e sèn presupuestá. Ke men si di bèrdat a gasta e sèn sin pasa e montante máksimo na e kosnan ku a stipulá segun e entrada ku a premirá. I einan ta haña sa si tur kos a bai manera a plania, manera premirá i sigur si tur kos a bai na un manera kontrolá. Hey, laga mi bai laga bo ku un otro un dicho, No lanta nubia sin yobe awa. Abo ta traha ku un presupuesto personal promé ku bo usa tur bo sèn? Si bo kontesta ta no, ta mihó bo kuminsá hasi esei pa bo sèn no kai chikí i bo tin ku pidi San Antonio o Shon Fia pa duna bo un man. Nos sí a presupuestá un siguiente gobièrnu na plaka chikí.